Fe ddylen ni gael yn adnabod am gariad radical ac nid geiriau gwag. Nawr, da ni'n byw mewn byd yn anffodus sydd wedi i bolareiddio. A mewn byd sydd wedi bolareiddio, mae Cristnogion a'r eglwys yn anffodus yn llawer i aml yn cael yn adnabod am yr hyn da ni yn ei erbyn yn hytrach na'r hyn da ni o blaid, yr hyn da ni am. Ond mae Iesu'n glir iawn yn yr adnodau yma, dylen ni gael yn adnabod am yn cariad. A nid jyst cariad fel syniad sentimentalaidd neis, cwsi a cydlu sydd fan hyn. Ond math penodol o gariad. Cariad hunan aberthol. Cariad sydd i weld yn fwyaf clir y mywyd ac aberth Iesu Grist ei hun. Achos mae'r gair cariad rhywsut wedi cochi ddyfnder a'i rym yn yn iaith bob dydd ni, yn dydy. Dwi'n deud mod i yn caru menna o'r hogia, ond wedyn, 5 munud wedyn, a ddim mod i'n caru pizza. Wel, dydy o ddim yr un math o gariad na di. Mae Iesu'n siarad am gariad penodol yma, cariad sydd yn costio, cariad hunan aberthol.